بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Donc, haray ko raɓɓinɗinagol, ɗo salmina on, salmina ɓeynguureeji mon fow, lanndo si tanaa woo alaa e mon, min tanaa woo alaa ga, alhamdulillah, walillahi alhamdu. Donc, haray lan hollude on ɗo hannde secret hun wonu kun Facebook ɗo. Donc, wano anndirɗen non, Facebook haray jamaa on no weeɓiti Facebook ɗo han feƴƴiti. Fii honɗun? E publigo fotooji mun, publiyegol, holla alhaaliiji mun fow no fewndori. Donc, ɗo hannde kala faalaaɗo espionnude goɗɗo, haray no newanii mo hannde o espionnata ɗo kala mo faalaa. A faami? Ɗa waawi waddindirde ɗo yimɓe, waddindirde ɗo welduɓe, waddindirde ɗo aaden e ɓeyngu mun, aaden e moodi mun, bonna dewle, piiji fow tigi no waawi waɗde ɗo si tawii o tigi no faalaa. On faami? Si tawii o tigi hulataa Allah no faalaa waɗde ɗin boneeji ɗon fow no waawi waɗde ɗi. Donc, évitugol siga ɗin piiji, ko en accu publiyugol piiji men ɗin ka Facebook. Ko woni woo hiɗen publiya en, ko woni woo publiyugol conci mun, publiyugol ɓanndu mun, publiyagol cuuɗi mun, publiyo hay woɓɓe ka nder toilette, hara ɓe tiiro fotooji ka toilette ji ton holla jamaa on, anndingol ɓe ko no ɓe fewndori. Accen ɗun enen kadi seeɗa, naa ko woni woo yaltinte ko réseaux sociaux ji ɗo, naa ko woni woo hollete ko réseaux sociaux ji ɗo. Donc, kala ko jokkuɗen ka réseaux sociaux ji ɗo, Google, haray hiɓe enregistré. Wano Google Chrome ɗo, ɓee ɗo kala ko o tigi jokki ɗo, haray hiɓe enregistré. Donc, fii évitugol ɗun ɗon, so o tigi naati Google ɗo, ko nii watta. Hara uddita ɗo page keso. Honno anndirta ɗo piyun kala ko jokkuɗaa hino enregistré de? Ndaare ɗo nani. Mi ɗibba ko koye butowoy tato e won ɗo. Dow ga, senngo ñaamo. Aron ɗo ko winndi ɗo historique. On yii. Kala ko mi ɗaɓɓiti e nder Google on fow haray no nder ɗo. Kala ko mi ɗaɓɓiti kon fow e nder Google on haray no nder ɗo. Donc haray hiɓe anndi ko ɗun jokkuɗaa Google, si ko Google. Mi uddita ɗo kadi page keso dow. Donc, winden ɗo kadi My Activity. Change langue on. Winda mo on en anglais. My Activity, ɓe addi mo dow ga. So tigi naati ɗon, ɗon kadi o ara ɗo, Welcome to My Activity. Ça veut dire mon activité sur le compte Google. Ɗo kadi, activité ji o tigi ɗin fow haray no ɗo, on yii. Ko o tigi naati, YouTube, Facebook, site ji ɗi uddituɗaa. On faami, ɗo sa faala espionnude goɗɗo, annda ko honɗun o jokki ka internet, ko ɗo o tigi naatata. Donc sa naati ɗo, a annday ko o tigi jokki, peewal ngal o jokki ngal fow ka nder net ɗo a annday. Si ko ko moƴƴi e si ko ko boni. On faami. Ɗun ɗon ko o tigi ara ko barre de recherche dow ga winda My Activity. Donc sa faala non jooni fii wata goɗɗo anndu ko jokkuɗaa ton, ma évitugol siga ɗin piiji, ko ya ar ko My Activity ɗo. Après, ɗibba ɗe bouton koy ciifoy ɗiɗo ɗo, ara ɗo supprimer activité. Ɗon ɗa waawi supprimude kala ko jokkuɗaa e nder internet ton, goɗɗo hara iwtirta ɓaawo annda ko jokkuɗaa. Ɗon ko reenugol, ɗon ko go'o. Ɗiɗaɓun ɗun ko koye bouton tatoy won dow ga, innu ɗon o tigi ara ka historique kadi. Ko nokkuyel ɗiɗi non. Kala ko jokkuɗaa winndoto aray ka historique ɗo, e kala kadi ko jokkuɗaa yahay kadi ka ɗuma, honno ka My Activity to, on faami. Donc o tigi ko naatu ka My Activity supprima, ara ɗo kadi ka historique ɗo supprima. Ɗon goɗɗo anndataa ko jokkuɗaa, e kadi o tigi reeno faalaaɗo ma espionnude waawataa ma nanngude e siga ɗi piiji ɗo. Ɗon ko go'o. Ɗo ko senngo ka Google. Donc yalten ka Google jooni mayin ka ɗuma, ka Facebook. Si en udditi ɗo jooni compte Facebook on par défaut, ara ko koye ciifoy ɗiɗoy ɗo woni. Koye ciifoy woni dow ga. On faami, o tigi cippo ley. Ko winndi ɗo, paramètres et vie privée. O tigi naata ɗon. O tigi si yehi ko paramètres et vie privée, ndaara ɗo. Ino paramètres privé dow ga, hikki ɗon paramètres, hikki ɗon raccourci de confidentialité, hikki ɗon temps passé sur Facebook. Temps passé sur Facebook. Temps mo waɗɗaa on Facebook fow. Donc Facebook no anndi kala ko jokkuɗen. Temps honno, ŋay ɓe anndi no winndi ɗo innde maa nden, hino wokko consulter votre temps. Si mi naati ɗo jooni affiché, ɗo kadi on hii temps, hiɓe anndi lundi a connecté no. Temps ko honɗun waɗɗaa e nder lundi, ñallan lundi ngal, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, dimanche. Jour je maa ɗen fof haray no ɗo, hino anndaa ko honɗun connecté ɗaa, ko honɗun kadi ndaaruɗaa e nder Facebook on, on faami. Haray fof no enregistra. Donc temps mo waɗɗaa on. Gérer votre temps. Sa faala non gérude temps on, ko ɗo o tigi naatata. Ɗo o tigi no waawi programmude. Mi alaa détail annde on ɗo fof. Ko woni o tigi naata e donc kañum kadi si ko waawɗo arabe, o waɗa clavier makko on, maa ɗum téléphone makko on arabe, o naata, o jannga, o annda ko honɗun o haani activude e ko honɗun woni o haanaa activude, o désactiva. Si ko français kadi wano non. On faami. Donc, hin ɗo optimiser votre temps. Ɗo kadi naaten ɗon hin. Préférence d'accueil, ami Facebook. Ndaari so naati donc ami Facebook ɗo on hin. Ami ɓe an ɓen fop. Ɗo ɗa waawi naatude, hiɗo ɗa waawi naatude e nder compte goɗɗo, annda kala ko jokki ko hombo e amiiɓe makko ɓen fop, ɗaɓɓita ɗon hiya. Ɓe wondi e ami e ɓe wonda fop a yiyay ɗon. Ayi, ay affiché d'autres, ɗon ko amiiɓe ma ɓen. Ƴetten ɗo kadi, Contrôle votre notification. Donc, o ɗuma ɗo, o fenêtre ɗo, so tigi wattanaali hila ɗo piiji bus, ko ɗo nanngotoɗaa kadi. On faami? Donc, o tigi non ko yo naatu désactiva tan, ɗin ɗo voir votre activité. Wattane hila ɗo. Accu mi yiltito ɗo fii yon hiwo. Mi yiltito. Hino affiché, innen consulter votre temps. Si en naati ɗon jooni. On faami? Hino journal des activités. Ɗo kadi activité kala mo jokkuɗaa haray no enregistrade e nder Facebook on. Voir journal d'activité. Naaten ɗon. On yii ɗo kadi. Kala ko publiuɗaa, kala ko waɗɗaa, kala ko yewtiduɗaa, kala ko waɗɗaa commentaire, fop haray no enregistrade. Ko siga ɗii piiji hackerɓe ɓen naatata trompa goɗɗo. Ko siga ɗii piiji. Ɓe annda ko honɗun hiɗuɗaa, ko honɗun waɗɗuɗaa waggol recherche, ko honɗun ɗuuɗataa ɗaɓɓitugol ka internet, ko honɗun waɗataa, ko honno compte bancaire maa, ko hombo winndanɗaa message, gasa a transféranaama mbuuɗi, code on addiraama ɗoo, ko siga ɗin piiji, ko ɗun ɓe naatata, on faami? Ko siga ɗii piiji ɓe naatata, ɓe ndaara ko woni ton kon fof, ɓe ƴetta information. Hiya goɗɗo no addane mbuuɗi, exemple, o addane mbuuɗi, o yaha o tawa ɗi ƴettaama, o ronka ɗi hiitu. Ko siga ɗii piiji. Donc, wattangol hila, naa ko woni woo goɗɗo cippinta Facebook. Tiragol ɗoo fotooji mum personnel cippina ga, ɗun waɗetaake. Application ji no woodi, si goɗɗo hendike photo maa complet ko dariɗaa, himo waawi waɗde ma, wa si tawi o ɓorta ma han o laaɓa. O waɗa ma wa si tawi hiɗa wondi e goɗɗo, hiɗa wondi e sonnaajo. On faami? Wano on yaafoto ɗii filmji bonɗi ɗi ɓe tournata. Donc, himo waawi ƴettude ɗoo image maa, maadaama o hi'ii ma ko dariɗaa complet, o moƴƴina ma wa si tawi ko ɗin filmji wonɗaa o tournude, filmji bonɗi. Et pourtant le hara an a anndaa hay ko honɗun woni fii ɗun. On faami? Donc, si ko faalaaɗo ma bonnude innde, mo waawi ƴettude image maa on, o ukkoya e ɗin application ji, o moƴƴina ɗi. Application ji spécial no woodi moƴƴinirɗi siga ɗin piiji. On faami? Donc, o waawa si tawi ko an tigi woni waɗde action on ton. Donc, reenagol publiegol photoji men. Photo publietaake, naa ko woni woo information maa ta cippin ɗun e internet. Si goɗɗo heɓii feere hay e ko selugol Facebook, ko ɗun ɓuri mo moƴƴande. Jokkuɓe tigi tigi ko kelɗi kon fow goy, businessman ɓe ɓen, gollooɓe wano compte, marɓe compte bancaire ji, ɓen a yi'ataa ɓe gollira siga ɗii piiji. Hackerjo, maa ɗun o un vrai informaticien jo, naa ko woni woo o ukkata e nder, woɓɓe hay alaa compte Facebook, woɓɓe alaa compte Facebook. On faami? Donc, ko reenagol publiegol ko woni woo e Facebook on, na ndaaree ɗoo kadi. Kala ko mi jokki e nder Facebook an on fow hino ɗoo. Haray fop hiɓe hunji waɗi nder ga. On faami? Ko mi waɗi, ko mi partage, ko mi commenti, fop haray goy no ɗoo. Si wattanaali hila, ko ƴettugol information ji men fop, waɗa e plateauwal ɓannana goɗɗo, ko yo waɗu ko faala. No sa a ƴetti ɗoo jooni plateauwal maaro e teewu a ɓannani weelaaɗo. Donc faalaaɗo ma trompude, faalaaɗo ma bonnande vie maa, ko siga ɗii piiji o naatata o jiiɓa fii ngurndan maaɗa. Donc haray ko wattangol hila moƴƴa, reeno. Donc o tigi non no waawi yaade ka confidentialité ga supprime. Wano ɗoo so wattanii la hin ɗoo kadi, ko windi ɗoo historique personnel. Kala ko jokkuɗaa Facebook kon fow ɗoo kadi haray no ɗoo. Donc wattangol hila, mi yaha ka filtre dow ga, vidéo regardé. La ilaha illallah. Ndaaree de, nder Facebook maa, vidéo ko ndaaruɗaa, vidéo ko ɗaɓɓituɗaa, vidéo ko hi'uɗaa, mo yewtiduɗaa, fop goy hino ga, ko fop information totale. Donc, o tigi no duwa naatude ɗoo ka paramètre ɗoo désactiva. Hara naa ko woni woo Facebook contrôlata ma. Ok. Donc, si tawi non jooni o tigi faala désactivude, ko yo o tigi ɗoo, ko ar ɗoo ko windi ɗoo, windi activité en dehors de Facebook. Winda ɗon, mema ko windi ɗoo, effacer historique. Ɗon a effaça historique, on yii dow ga wano ɗii ɗumaaji ɗoo. Facebook, hiɓe enregistrede ma. Kala ko jokkuɗaa, woni ko Google, woni ko Snapchat, woni ko TikTok, woni ko Zoom. Kala goy ndaaree dow ɗoo, ɗii dessin ji dow ɗoo. Ɗii dessin ji ɗoo ko façon application ji ɗin ɓe dessini ɗoo. Photoshop, si ɗa mari ka téléphone. Donc kala ko jokkuɗaa, programme gasa kala mo waɗɗaa ka téléphone maa ɗoo hiɗa gollirde mo, haray ɓe anndi ko ɗum jokkuɗaa, ko honɗum waɗirɗaa mo. On faami? Donc mi ara ɗoo effacer historique. Ok, effacer. Donc hannde kadi mi effaci ko ɓe jokkinmi kon. Parce que haray ɓe jokku ma e nder réseaux sociaux ji ɗin fof, hay a yii imo maa on, hiɓe anndi ko honɗum jokkuɗaa ton. Effacer, o tigi ɗoo effacer fop. Activité future en dehors Facebook. O tigi yo désactive ɗoo. Si mi désactive ɗoo, mi ndaara. On dit activité future désactivé. Donc min on ɗoo lan désactive, mi désactive ɗon on. On faami no active, kono jooni mi artiri ko nga mi désactive, waɗa ɗoo désactive. So a wattanii hila, no windi sengole ɗon activité que vous avez désactivé. On dit consulter et gérer les applis et les sites web pour lesquels vous avez désactivé. La ilaha illallah. Donc, ɗo mi désactive fow. Facebook ɗo maa ɗi réseaux sociaux ji, naa ko woni o goɗɗo accitata ton nani. Oti ko yo reeno, ko reeni woo o fanɗi. Google en to ko mi acci on hollude ton naane. Kala hay ko wowlata ɗo entre ma an e goɗɗo. Hiɗon jooɗi ɗo, téléphone ma no takko ma ɗon, haray no enregistrade. Hito ma ngon no enregistrade nder ton. On faami? Madama téléphone ma on o woni e connexion, haray a wona e sécurité. Yo laaɓan jama on. Madama hiɗa connecti, haray téléphone ma on a ala e sécurité. Haray ɓe heɗiti ma, haalaaji ma ɗin, photoji ma, kala ko ɓe hatonjini, haray ɓe anndi fii mum. Donc, yo tigi naatu ɗum ɗon, désactiva siga ɗin piiji ɗon nani. Wano onon jannguɓe français ɓen seeɗa, on naatay ko paramètre ji ɗo. O option ɗo, piiji bus no ɗo, ko windi ɗo paramètre. Piiji bus no ɗo, paramètre privé. Donc, o tigi naatay ton, régla ton, itta piiji goo ɗi haani désactivude, hara accitiraali ni hoore mum e nder connexion on. Donc, mi alaa juutinde, haray ko ɗo wonɗen daraade o vidéo ɗo. Marɗo wo question, inchallah, no waawi lan haray lannditaade, cippina ka commentaire, winda ka commentaire YouTube ɗo. Sengoli, question mo faala wa lanndoto lan ton, si lan anndi, inchallah, mi jaaboto ma. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Hara hannde eɗen daraade ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.